Khai le lawmte, tuni-in ah hih Christian Zomi piangthak Pasian thu um kici mite ngaihsut huai thu cih thu khat en khawm ni maw. Jesu ka it hi ci napi midangte na it zawh kei leh thu um mi na hihna na zuaupi ci lai lai siangtho. Ahi e maw. Ute naute, a phadiakin ei Zomite a ding khatvei kong gen pha ding. Kawlgam a Zomi ahi zongin, India Zomi ahi zongin, America ahi zongin, Asia ahi zongin, mun khempeuh ah ka Zomipihte in hih thu na ngai un. Ki-it ngangngang ding Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Ki-it ngangngang ding maw. Eno, Lamka na a piang khat kong gen ding aw. Nung deuh in Lamka Zomi Hmar hong buai in, buai a cih takah buai hi mai. Kisual kilai dingah ki-om, tua laitakin unau Kukite zong hong kihel lailai. A zing kik ciangin ngai va le, tua pen hong dai pian ahih ciangah palik bute le galkap bu Lamka a lian penpen in pawlpi makai khempeuh hong samkhawm. Civil society a makai khempeuh hong samkhawm. Nam makai khempeuh hong samkhawm in biakinn sung khatah galkap bupa in i ciang hong cita zenin, kei galkap bu ka hi a, thu um mi zong ka hi kei hi. Kalate, kei Kalate ka hi. Thu um mi zong ka hi kei hi. Ahi hang na Lai Siangtho ka thei. Na Lai Siangtho in ki-it un, kimaisak un a ci hi lo hiam? Bang hang no kido? Man mahmah e maw, ei Christian Zomi bek hi kei, Christian limlimte pen Jesu in ki-it dinga hong vaikhak hi napi bang hanga ki-it thei lo cih pen ngaihsut huai e maw. Eite pen leitunga dinga cih banga a al ding hi napi bang hang ki-it thei lo, kilem thei lo cih pen ngaihsut huai mahmah e. Nipi ni ciang biakinn sungah thu hoih nono na gente kua a dia na gen uh hiam hong ci lian. Ahi e. Khat mahmah zong kong um zo nawn kei hi. Limphai lo maw ka ciang. Tua laitakin Lamka ah Pasian na a sem mahmah a zahtak huai ahi kum 80 kim khawng a pha Reverend Doctor Khai Za Kham hong ding to in bang an, Sir, ka fail hi. Sorry. Amen. Ute naute, ka piangthak hi, Jesu ka it hi ci napi in bang hang ki-it zo lo hiam? Nipi ni cima Bible study i nei a, Pasian kammal i zakte kua a ding hi tuam, ei Zomite a ding hi ve aw. Ahi e, James Pau Pu gen dan a mane, no Christian te kikhawmkhawm, kikhawmkhawm in a, thu kihilhhilh in a mang tuan lo ci dan a, ahi lo ahi. Nipi ni sial thu kihilh in a kilem tuan lo ci pen ngaihsut huai e maw. Na kiangah te len inla, lawm aw, kong it hi ci ngeungau ding. Kong itna pen nang tan bekah a bei loin midang zong ka it lai ding hi ci ta zen uh. Ute naute, siangsiangin gen leng maw, i gamah itna om takpi le daihna zong om ding hi. Amen. Amen. A siangin hong gen ning. Tua in tuate support, tua in tuate support cih hi kei a la, i vekpi in Jesu support ni ei. Amen. Tua in i gamah damna hi. Tua pen i teci pan theih nading hi. Amen. Tua ahih manin itna tawh teci a pang ngaungau hi ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. I Lai Siangtho in bang ci hiam i cih leh, eno, i ci a gen lai, mi khatpeuh in Pasian ka it ci napi in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuau gen hi a. Khatvei kong gen ding thu sim. Midang namdangte in ei a hong it zo kei vial zongun, ei Zomite in midangte a it zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ei pen midang tawh kilem limlim ni. Mi khatpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuan mite a vak nop kei leh upna nusia hi a, thu um lo mi sangin sia zaw lai hi, ci ta zen. Amen. Tu laitakin eno i phone te khawng hoih thei lo, WhatsApp khawng le a dangdangte. Kei bangin ei mi pawlkhat a kigen sia thapai ka muh ciangin tua group pen delete ziauziau. Za kei leng kitawldam zaw. I telsiam na ding. Tuate peuhmah za kei leng kilotlot latlat thei zaw. I telsiam na dia kong gen hi. Tu laitaka hih lamah kithang lo ngiat ahih cianga ken zong a na za kha. Tua ahih manin ute naute, Kha Siangtho na sunga gupna na ngah ni liana na sunga teng ngiat ahih manin tua Kha Siangtho pen na nuntakna sungah na koih cih leh na sem ngei lo dinga, a kisapna munmunah dianpih, taipih, otpih lecin Topa in tua Kha Siangtho pansanin sak zo takpi ding hi. Amen. Gualte khinsak zawhna upna a nei liang zongin ah itna a nei kei leh a mawk nai hi ci. Tua dan mah a, hih dan a siapa gen dan a mate, itna i neih kei a leh pen i Khristian hihna zong bangmah hi lo ahih manin ah hih thu tungtawnin ah khatvei tha la khawm kik zel ni maw lawmte. Tua zah hi.